عسلامة، مرحبا بكم في تيس مرة أخرى. Donc اليوم إن شاء الله باش نكملوا notre partie من les vidéos نتاع logiciel de contrôle d'accès ZKBio Access IVS، واللي باش نحكيو فيها على ال menu liaison. Donc les menu liaison اللي نقصدو بيه donc هنا linkage. Linkage هنا، donc هنا باش نعملو des scénarios à travers centrale نتاعنا. Donc هنا كيما تشوفوا، كي نكليكيو liaison، نمشيو nouveau. Donc هنا nouveau، donc هنا باش نسميو liaison. Donc هنا liaison par exemple، donc ال type نتاع liaison اللي تحب تخدمو. Donc هنا على السونترال، كيما قلت لكم ساعه déjà، احنا وقت اللي خدمنا l'interlock، il suffit donc la durée d'ouverture de porte فاتت ال 15 secondes، نجم هنا نخدم une sirène. Donc انا نجم انا على sortie aux نركب هنا sirène ونكون الباب قاعد محلول، donc ال sirène هذه تقوم déclencher. Donc انا نعملو الاسم نتاع liaison نتاعنا. Donc انا مش نسميها sirène. Donc condition de déclenchement، donc انا مش تختاروا ال type. Donc انا نختار ال périphérique نتاعنا. Donc انا مش نخدمو على السونترال الاول، donc نحط OK. Donc انا بعد ال conditions de déclenchement، donc انا مش طلع لك les conditions اللي تسيبورتيهم السونترال الكل. Donc انا au cas par exemple هنا عندنا الكارتا glisser normalement pour ouvrir، glisser ouverture normale. Donc انا مش طلع لنا les différents scénarios اللي نجمو نخدمو عليهم الكل. Donc انا تنجم تاع par exemple accès refusé، au cas واحد عمل tentative نتاع accès. Donc انا وانت تحب تجيك par exemple notification ولا تحب تجيك une sirène، donc انا نجمو زاد نخدمو على accès refusé، anti-passe-back، au cas واحد زاد حب يتعدى بال anti-passe-back، l'interverrouillage. Donc انا باش نلوج انا على durée de porte bouton. Voilà, juste نلوج على durée de porte dépassée. Donc لازم هذاك معناها شفتو porte ouverte avec force. Donc نخدمو عليه، par exemple واحد جا هنا خلع الباب نتاعنا. Donc انا اذا في صورة ما صارت خلعنا الباب، donc انا مش تعطي l'adresse نتاع ال porte اللي تحب تخدم عليه ولا n'importe quelle في اي باب. Donc اذا انت عندك les contacts نتاعك، donc انا نخدمو على les deux portes نتاعنا، donc n'importe quelle. Donc point sortie، donc انا déjà sélectionné les portes نتاعنا، عطاونا ال point de sortie. Donc انا باش نختار على sortie aux، par exemple sortie aux 1. Donc type d'action باش نحطها ouvrir. Donc انا مش تعطي délai نتاع déclenchement نتاع sirène نتاعها قداش، par exemple نحطوها 20 secondes. Donc لا، هذه porte مش نحطوها fermée. Donc انا مش نخدمو احنا على ال aux قلنا، donc ال aux نحطوها هوني. Donc انا هذه نجمو نستخدموها au cas صارت لك incendie، par exemple ال aux un shorted، نجمو نخدمو الباب نحطو يتحل. Donc ال aux un صارت لها short، donc انا court-circuité من ال centrale incendie اللي عندنا. Donc انا نجم ال porte نحطو les deux portes يتحلو en même temps. Donc انا مش نخدم العكس، juste مش نخدم على ال sortie aux، donc نحطها ouvrir، donc نحط OK. Donc انا تو مش نرجع لل real time monitoring ونشوفو. Donc انا puisque انا مركب contact، donc ال contact هنا نجم نحلو. Donc انا مش نشوفو في ال temps réel ايش مش تعطينا. Donc شفتو porte ouverte، donc event. Donc انا عملت annuler alarme. Donc نرجع ال contact نتاعي كيما كان. Donc déjà شفتو حتى كي رجعت ال contact، puisque اللي هو ال porte تسكر من غير accès، donc تحل من غير accès وتسكر من غير accès، قال لك زاد porte fermée. Donc هنا correctement. Donc juste هنا خاطر السيناريو خدمناه على ال porte ouvrir forcément. Donc هنا عملنا déclenchement تاع ال sirène نتاعنا، بعد كي تسكر طلعنا déjà ال fichier log اللي هو تسكر. Donc هنا زاد نجمو نخدمو une autre liaison على نفس ال centrale. Donc هنا par exemple نسميوها لنا incendie. Donc هنا نحط incendie، نحط ال périphérique هذا. Donc نحط، donc هنا ماشي نلوج المرة هذه على sortie aux، entrée aux plutôt. Donc aux un معناها، donc voilà entrée auxiliaire fermée. Donc هنا encore عندي انا centrale incendie ديكلونشيت. Donc انا البيبان نحب انا ن programmer donc يتحلوا automatiquement. Donc انا مش نحطها normalement ouvert. Donc انا normalement ouvert نقصدو بها يقعد الباب ديما محلول. Donc انا زاد حاجة اخرى parmi les avantages تاع ZKBio Access par rapport ZK Access 3.5، نجمو نعملو liaison vidéo. Donc انا لازم هنا على ZKBio Access، donc فما partie بعد فيها فيديو، نجمو نعملو liaison تاع الفيديو. Donc انا تحل لنا الكاميرا، تصير l'enregistrement نتاعها على ال serveur نتاعنا، والا تجيك notification par mail. Déjà حكيت فيها في ال menu système. Donc انا نجمو نحطو ال configuration mail نتاعنا وتجيك notification au cas où صار déclenchement نتاع السيناريو نتاعنا. Donc انا نحطها نصدق، مش نحط OK. Donc قال لي ajouter un point d'entrée. Donc انا مش نحط l'aux 1 ونحطو OK. Donc هذه كانت متاعنا للفيديو اليوم، donc على liaison، على linkage. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها. تابعونا في الفيديو القادمين ان شاء الله.